Sekarang kita akan memberikan panduan cara merubah suara ke dalam bentuk teks atau speech voice to text. Caranya pertama buka speechnotes.co, kemudian akan muncul seperti ini. Di sini pertama kita pilih dulu bahasanya, bahasa Indonesia, bahasa Inggris, dan yang lain-lainnya, bahasa yang tersedia. Misalkan kita pilih bahasa Indonesia, kemudian setelah itu kita klik like-nya untuk memulai. Terus kita berbicara. Assalamualaikum, selamat pagi semuanya. Saya Irmanto. Saya akan memberikan tutorial tentang cara merubah voice atau suara ke dalam bentuk teks. Setelah selesai kita klik lagi. Jadi seperti ini. Kita juga bisa menggunakan dalam bahasa yang lain, misalnya Arab. Assalamualaikum, sabahul khair, syukran katsir, afwan. Atau kita juga bisa menggunakan bahasa-bahasa yang lain. Demikian tutorialnya, semoga bermanfaat.